Baengh orn taux mbuo zuangx mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv i diuh gouv. Ndaangc diuh naaiv gorngv taux ing-guv fun nyei gouv. Maaih nqa'haav diuh naaiv yaac gorngv taux fin-jaa wuom nyei gouv. Ndaangc diuh naaiv i guv fun nyei gouv naaiv se gorngv taux loz-hnoi naaic, maaih dauh gu'nguaaz dorn cuotv seix daaih, ninh nyei diex maac naaic yaac daic nziouv, dorh mv duqv dauh guaax hlo. Dauh guaax naaic cuotv seix daaih ninh faix nyei hnangv, ninh daaih gan jienv ninh nyei m'gux yiem aqv. Ninh nyei m'gux naaic se hnamv ninh haic ov, korv-lienh ninh camv haic nyei. Ninh ganh gox aqv, mv baac aeqv, ndorm muonz naaic ninh ganh zuangx mbiauh zuangx ga'maeqc uix jai la'haaix, uix duqv dauh baav dungz la'haaix daaih naaic, maaih haaix naaiv nyanc haaix naaiv i guv fun ninh mbuo ganh yaac ndongc haaix nyei hnamv jaax. I guv fun ganh aeqv, daaih yiem jienv naaic doh doh naanc naanc nyei yiem hnangv. Naaic se yietc dauh gux ganh hnangv, ninh yaac mv maaih qaqv zoux mv duqv haaix nyungc camv. Haaix nyungc se lorz duqv daaih yaac lorz mv duqv camv yaac gaux nyanc hoc hnangv. Ndau wuov dauh gux naaic ninh hnamv ninh nyei gu'nguaaz fun haic nyei. Lungh donx naaic ninh nyanc hnaangx naaic, maaih orv nor ninh bun ninh nyei fun ganh nyanc hnangv, ninh yaac sieqv mv duqv nyanc. Ninh kungx nyanc lai hnangv. Ninh nyei dorn gorngv, dauh gu'nguaaz dorn naaic naaic ninh nyei gux, Aa gux aac, aa gux mv oix nyanc orv? Zoux haaix nyungc aeqv, lungh donx nyanc hnaangx naaiv buatc, mv buatc jiex aa gux nyanc orv ni, ih kaaix buatc aa gux nyanc lai hnangv ni nor. Ninh nyei aa gux naaic gorngv, Aeqv, aa gux mv oix nyanc orv, aa gux oix nyanc lai hnangv nor. O, naaic se mv hiuv duqv aeqv, ninh hnamv ninh nyei gu'nguaaz dorn haic. Orv ih kaaix ninh liouh jienv bun ninh nyei gu'nguaaz dorn ganh nyanc hnangv, ninh sieqv mv duqv nyanc, ninh nyanc lai ganh hnangv. Ninh nyei gu'nguaaz dorn naaiv yaac faix nyei hnangv, yaac mv gaengh hiuv. Gorngv laaic se ninh nyei gux gorngv zien nor. Ninh nyei gu'nguaaz dorn naaic cingx daaih gorngv, Aeqv, hnangv naaic aa gux mv oix nyanc orv nyungc, aa gux ganh nyanc lai aqv. Yie ganh nyanc nzengc orv mingh nor. Naaic daaih ninh ganh nyanc nzengc orv mingh, ninh daaih mv hiuv duqv taan ninh orv bun ninh nyei aa gux nyanc. Faix nyei, i guv fun daaih nor deix yiem hnangv. Ninh nyei aa gux naaic hnamv ninh nyei gu'nguaaz dorn camv haic. Ninh nyei aa gux naaic naaic gaax ninh nyei gu'nguaaz dorn, Dorn aac, dorn hnamv aa gux camv nyei. Dauh gu'nguaaz dorn dau, Hnamv aa gux camv nyei. Yie hnamv aa gux camv haic nyei oc. Ninh aa gux gorngv wuov, Dorn hnamv gux mbuoqc haaix nor? Gu'nguaaz dorn cingx daaih gorngv, Yie hnamv aa gux lomh naaiv biauv hlo. O, mv zeiz oc, hnamv aa gux aeqv, lomh wuov lungh hlo nor. O, ga'laaic se gu'nguaaz dorn naaic se m'dauh gux laaic se ndau wuov ninh hnamv gu'nguaaz dorn haic, goux duqv gu'nguaaz dorn ndongc haaix nyei longx. Laaic se lauh deix gu'nguaaz dorn hlo deix daaih wuov haih tengx ninh, haih goux ninh la'haaix nor. Ninh ba'laqc nyei hnamv haic, ninh mv bun ninh nyei gu'nguaaz dorn zoux haaix naaiv. Naaic lungh hnoi naaic gu'nguaaz dorn hnoi-hnoi zuqc mingh jauv doic nziaauc. Mingh jauv doic ndau yietc baav baang nyei mingh nziaauc hnangv, mingh nziaauc, mingh zorqv mborqv gaengh nqungv, mingh zorqv siqc baang, mingh gaeqv biangh, mingh jauv doic buang jienv jaax, buang jienv m'zing, bingx jaax, lorz doic hnangv naaiv hnangv wuov zoux, ziangh hnoi zoux zoux taux deix haaix norm ziangh hoc hnyouv sie cingx daaih nzuonx daaih, heuc aa gux lorz hnaangx bun nyanc hnangv. Maaih hnoi mingh nziaauc gau aeqv, lungh aanx aqv. Wuov buoqv gu'nguaaz doic gorngv, Ov, naaiv lungh aanx aqv, mbuo oix zuqc nzuonx aqv nor. M'dauh gu'nguaaz dorn naaic gorngv, Mv dungx huaang maah, manc-manc nziaauc maah. Nzuonx nziouv youc zoux haaix nyungc laeh? Wuov deix gu'nguaaz doic ninh mbuo gorngv, Yie mbuo oix nzuonx mingh tengx yie mbuo nyei aa maa nzaaux yienv, tengx yie mbuo nyei aa maa ginv lai, puotv ndau la'haaix nor. Ninh mbuo gorngv se, Yie mbuo naaiv mv hnangv meih nor duqv longx lorqc. Dauh gu'nguaaz dorn naaic gorngv, Aav, mv nzauh heix lorqc. Nzaaux yienv zouv lai hnaangx naaic, maaih nyei a'gux zouv nyei aqv. Taux ziangh hoc mbuo hiuv duqv nzuonx nyanc hnangv. Mbuo nzuonx nziouv aeqv, nzuonx mingh a'gux ninh horc zouv mv gaengh zuoqc lai hnaangx, mbuo horc mv gaengh duqv lai hnaangx nyanc aqv, duqv zuov haic maah. Heuc wuov deix maanc jauv ninh nziaauc aqv nor. Wuov deix gorngv, Ov, yie mbuo mv jauv meih nziaauc duqv, yie mbuo mv hnangv meih nor duqv longx lorqc. Yie mbuo oix nzuonx mingh tengx yie mbuo nyei aa gorx, yie mbuo nyei aa maa nor. Daaih hnangv naaic, nor deix hnoi-hnoi hnangv naaic nor mingh nziaauc, nziaauc nziaauc youc hnyouv sie nzuonx mingh nauc a'gux lorz hnaangx bun nyanc hnangv. Mv haih gorngv hnamv a'gux nzuonx mingh tengx a'gux aqv. Zoux gau naaic hlo deix lorqc. Hnangv la'buo nyei gu'nguaaz doic nor daaih dongh ninh yietc baan wuov, wuov buoqv daaih haih tengx aa gorx aa maa mbuo zoux naaiv zoux wuov, gaeqv lai, uix jai uix dungz duqv aqv. Maaih dauh dorn naaic ninh mv haih hnamv, ninh mv haih tengx ninh a'gux zoux daaih nor mingh hnangv. O, hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx lorqc. Zoux gau se a'gux gox loh, gox nzengc aqv, mv maaih qaqv aqv. Zoux gau maaih hnoi naaic m'dauh dorn naaic ninh mingh jauv ninh nyei doic nziaauc mv haih nzuonx. Ninh nyei a'gux naaic ganh yiem biauv hnangv lorqc. Yiem biauv daaih yaac butv baengc daaih jiex mv duqv sin, bueix jienv wuov ndau coux hnangv. Jaang nqaatv haic, mingh zorqv mv duqv wuom hopv. M'dauh a'gux ninh cingx daaih heuc ninh nyei gu'nguaaz dorn, Dorn aac, meih gaanv njongh zorqv wuom daaih bun a'gux hopv. A'gux jaang nqaatv haic, a'gux kouv haic, a'gux jiex mv duqv sin mingh zorqv wuom hopv nor. Heuc yietc siangx yaac mv haiz gu'nguaaz dorn dau. Heuc i siangx yaac mv haiz gu'nguaaz dorn dau. Heuc buo siangx, Dorn aac, njongh mingh ndaamv wuom daaih bun a'gux hopv. A'gux jaang nqaatv haic, a'gux ngaih mv duqv kouv haic oc. Zungv haiz ninh nyei gu'nguaaz dorn dau. Ei, ngaih gau se kouv haic aqv. Jaang nqaai nzengc aqv, ngorc gau jaang nqaai, jaang nqaatv, jaang nqaai nzengc. Mv lamh kaux aqv. Mv nzunc siangx aeqv, ninh zuqc cingx daaih benx norm norqc baeqc gopv daaih ndaix mingh lorz wuom hopv. O, dauh dorn naaic se mingh nziaauc gau, lauh haic aqv, haiz hnyouv sie cingx daaih nzuonx daaih. Heuc, A'gux aac, yie hnyouv sie haic, a'gux lorz hnaangx bun yie nyanc nor. Mingh lorz mangc mv buatc ninh a'gux haaix ndau, lorz gau se buatc norm norqc baeqc gopv ndau. Ninh nyei a'gux cingx gorngv, Dorn aac, dorn mingh gauh lauh haic, a'gux mv benx yiem, a'gux kouv daaih aqv, a'gux mingh lorz mv duqv wuom hopv, a'gux jaang nqaatv haic naaiv hitv naaiv, a'gux zuqc benx norqc daaih mingh lorz wuom hopv aqv nor. Gu'nguaaz dorn cingx daaih gorngv, Gux aac, gux mv dungx mingh. Yie hnamv a'gux haic, yie hnamv a'gux haic nyei. Gux gaanv aengx guinh nzuonx daaih benx nyei a'gux daaih bun yie, a'gux mv dungx benx norqc aqv nor. O, norm norqc naaic ninh cingx daaih gorngv, Dorn aac, zaaih haic aqv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv gux mv haih benx mienh aqv. Ih zanc naaiv gux daaih benx norqc mingh lorz wuom hopv aqv nor. Gorngv baac aeqv, norm norqc mbaeqv ndaatv ndaix loh, ndaix jienv mingh lorz wuom hopv. Dauh gu'nguaaz dorn se hnamv haic ov, hnamv ninh nyei a'gux korv-lienh haic, mv siangx aqv, yaac hnamv mv nzuonx aqv, daaih tiux gan jienv mingh, zutc jienv mingh. Norm norqc ndaix taux haaix ndau, ninh yaac tiux zutc jienv mbiaangx taux haaix ndau mingh. Tiux zutc jienv mingh gau aeqv, gengh Kouv haic aqv, tiux jienv zutc gau se zaux yaac tatv nzengc aqv. Cuotv nziaamv la'haaix nyungc horngh, zaux butv peux nzengc nyei loh. Zutc jienv mingh gau se go haic aqv. Duqv mingh tong haaix ndau mbienv haaix ndau nyei. Mingh gau naaic taux huaav naaic, maaih diuh suang nor, norm norqc naaic ndaaix njiec naaic mingh hopv wuom. Gu'nguaaz-dorn naaic, ninh daaih gueic njiec naaic mingh, Gu aac, gu mv dungx benx norqc aqv. Gu gaanv aengx guinh nzuonx daaih benx a'gux daaih bun yie. Yie jangx a'gux haic, yie hnamv a'gux haic nor. Norm norqc gorngv, Dorn aac, naaiv se ih nzutc siangx naaiv gu mv haih benx mienh aqv nor. Gorngv baac norm norqc hopv liuz wuom maiv, norm norqc aengx ndaaix mingh mi'aqv. Dauh dorn naaic ninh nzauh haic, ninh gueic jienv naaic suang-hlen naaic nyiemv, nyiemv gau se mau aqv. Ndau wuov nyei jaang sapv-sing nzengc aqv. Nyiemv muic nqaai aqv. Haiz korv-lienh ninh nyei a'gux, hnamv ninh nyei a'gux. Oix noic taux duqv hnangv nor deix fungc zoux, noic duqv ninh nyei a'gux norm norqc naaic mv benx norqc nyei, noic duqv aengx benx nzuonx ninh nyei a'gux daaih nor. Nyiemv gau aeqv, yaac ndau wuov nyei ging dongz taux naaic la'buo nyei fin-jaa sieqv mangc buatc maaih dorh mouc yiem wuov huaav gu'nguaaic lungh baeqc nyei, yienv yienx nyei wuov njiec. O, mangc naaic se maaih dauh fin-jaa sieqv souv jienv naaic m'dorh mouc naaic njiec taux dauh dorn nyei ga'hlen naaic daaih. Fin-jaa sieqv cingx daaih gorngv, Gu'nguaaz-dorn aac, meih mv muangx gorngv, a'gux dorh meih kouv haic nyei, a'gux hnamv meih haic nyei. Liuz aeqv, meih yaac mv haih hnamv a'gux, meih yaac kungx nor mingh nziaauc hnangv, mv haih tengx a'gux. A'gux jangx nqaatv meih yaac mv zorqv wuom bun a'gux hopv. Ih zanc norm hoc naaiv a'gux benx norqc mi'aqv. Hnangv haaix nor deix fungc zoux nor? Dauh gu'nguaaz-dorn gorngv, Tov fin-jaa, fin-jaa tengx yie, gaanv tengx yie aqv, tengx yie aengx zoux bun nyei gux nzuonx daaih bun yie. Yie hnamv, yie haiz korv-lienh nyei gux haic nor. Yie hiuv duqv yie dorngc mi'aqv. Yie caqv mi'aqv, yie zoux dorngc mi'aqv, yie dorngc zuiz, yie maaih zuiz mi'aqv loh, yie tov zuiz aqv. Mv nzunc siangx aeqv, tov fin-jaa tengx yie dorh nyei a'gux nzuonx daaih bun yie nor. Fin-jaa sieqv cingx daaih gorngv, Dorn aac, meih corc gengh zien maaih hnyouv oix meih nyei gux nzuonx nor, hnangv naaic se yaac zungv daaih aengx zoux duqv nyei hnangv. Mv baac aeqv, mv zeiz gorngv se haic haic oc. Meih oix lorz taux duqv fin-jaa wuom daaih bun meih nyei gux hopv, ninh cingx daaih aengx haih nzuonx duqv daaih bun meih, lorz duqv fin-jaa wuom daaih bun norm norqc hopv liuz aeqv, meih nyei norm norqc cingx daaih aengx haih benx nzuonx meih nyei a'gux daaih hnangv nor. Dorn ninh cingx daaih gorngv, Da'faanh aeqv, hiuv duqv fin-jaa wuom yiem haaix ndau hnangv. Yie fun mingh taux aengx go, yie zungv mingh, mingh taux haaix ndau lungh gorn yie zungv mingh hnangv, yie mingh lorz taux duqv daaih bun nyei a'gux hopv nor. Gorngv baac aeqv, dauh fin-jaa sieqv naaic gorngv, Dorn, meih gengh hnamv meih nyei gux haic nor, buatc meih zungv haiz korv-lienh meih nyei gux camv haic. Hnangv naaic yie bun norm mbuoqc hopv dorn meih. Norm mbuoqc hopv dorn naaiv se ninh haih dorh jienv jauv meih mingh nyei. Meih dorh longx norm mbuoqc hopv dorn naaiv meih mingh taux haaix ndau aeqv, maaih mienh yaac noic mv duqv meih, maaih ndau wuov nyei guaix zing guaix nyatv yaac noic mv duqv meih, zorqv mv duqv meih nyei orv nyanc. Maaih ndau wuov nyei naang, maaih nda'maauh la'buo yaac mv gamh ngaatc meih nor. Meih mingh se jauv go haic oc. Ziex mingh se jiex ziex norm zorng, ziex norm horngz, mingh ziex norm gemh, ndo wuov nyei mingh faaux ziex norm mbaengx, meih se mingh kouv nyei nor. Gorngv mbuox dauh dorn hnangv naaic. Dauh dorn gorngv, Mv nzauh heix, da'faanh aeqv, da'faanh maaih jauv mingh hnangv, ninh daaih mingh taux dorngx, mingh zorqv taux duqv nor. Ninh gorngv hnangv naaic. Gorngv baac aeqv, fin-jaa sieqv yaac nziepc dangh yaac mingh nyei, mv buatc ndau nyei. O, dauh dorn naaic ninh daaih gan jienv jauv mingh aqv. Nanv jienv norm mbuoqc hopv dorn naaic mingh. Norm mbuoqc hopv dorn naaic se haih dorh jienv jauv dauh dorn mingh nyei. Mingh gau aeqv, gengh faaux zorng faaux juiz yaac nor camv, jauv yaac norm siec, jauv yaac norm lorngv, mingh daaih ndorpc ndorpc lorqv lorqv nyei mingh hnangv. Mingh gau se zaux se tatv nzengc nyei aqv, zaux butv peux nzengc nyei aqv. O, mv baac ninh mv guangc, ninh mv guangc buoz-zaux. Naaic daaih kungx hnamv jienv wuov ndaangc mingh hnangv. Hnamv jienv oix mingh lorz taux duqv daaih, noic duqv ninh nyei gux nzuonx daaih cingx daaih haiz hnyouv kuh yiem hnangv nor. Ninh daaih nor mingh loh, mingh gau jiex ziex norm gemh, faaux ziex norm mbaengx daaih. Mv baac duqv aeqv, mingh zuqc jiex ba'ziex norm zorng, ba'ziex norm horngz, ba'ziex norm gemh naaic yaac mv jangx nyei loh, mingh gau camv haic aqv. Daaih nor deix muangx nzieqc nyei mingh hnangv, mingh gau yaac hnyouv sie, yaac ndau wuov nyei gaeqv biouv nyanc, huon nzaaux huon nyanc hnangv. Lui-houx yaac huv nzengc aqv, imv nyau lui-houx huv nzengc aqv. Naaic se lungh horngz yaac zuqc nyutc pui, duih mbiungc yaac zuqc mbiungc liemh. Ninh daaih mv guangc buoz-zaux, ninh daaih nor mingh. Mingh gau maaih lungh ndorm maaih norm dorngx naaic, ninh mingh taux norm dorngx naaic, o, faaux nzengc norm ndau wuov nyei mbaengx naaic, faaux mbiaangx gu'nguaaic mbaengx-daauh mbaengx-ningv naaic mangc jiex wuov maengx guaaic zorng naaic, ninh faaux mbiaangx guaaic zorng mborqc naaic mangc njiec wuov maengx mbaaih ndoqv naaic maaih norm horngz wuov. O, naaic daaih buatc norm horngz naaic se nzueic haic nyei o. Naaic yietc norm horngz naaic cuotv biangh. Daaih nor deix njiemv njiemv nyei nzueic. Mueiz yiem naaic fiau biangh ndau wuov nyei sic baang yiem naaic ndaaix, youh youh nyei naaic ndaaix. Mangc njiec ndiev maengx bung aeqv, maaih diuh suang. M'diuh suang naaic se gorngv gengh wuom yaac nor nzang yaac mangc njiec, daaih buatc mangc njiec mbiaangx ga'ndiev wuom-ndoqv yaac mangc duqv tong nzengc. Wuom nzang gauh mv fungc aqv. Mangc naaic suang naaic se mbiauz yaac nor camv oc. Youh faaux youh njiec, mbiauh hlo yaac maaih, mbiauh dorn yaac maaih, mbiauh maeng mbiauh siqv yaac maaih, mbiauh yaangh yaac maaih, mbiauh baeqc yaac maaih, nor deix camv. Ndongc haaix nyei njien-youh yiem naaic, nduov wuov nyei youh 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 naaic nziaauc aqv. Eix, ninh hnamv daaih naaiv zeiz aqv loh, mv nzunc siangx naaiv lorz buatc fin-jaa wuom daaih loh, a'heiv haic aqv. Cingx daaih njiec mingh ninh zorqv ninh nyei morng daaih yiem naaic zaangh, zaangh duqv deix, deix wuom naaic, diuh suang nyei wuom naaic, dorh jienv nzuonx daaih. O, nzuonx daaih se ninh nyei m'gux naaic nor benx norm norqc wuov, daaih yiem naaic biauv nyei, yiem nzopc jienv ndau biauv-ngorc naaic. Ninh cingx daaih heuc ninh nyei norm norqc naaic njiec daaih. Ninh zorqv m'deix wuom naaic bun ninh nyei norm norqc naaic hopv liuz aeqv, se benx daaih, benx ninh nyei a'gux daaih loh, mv nzunc siangx aeqv, duqv ninh nyei a'gux nzuonx daaih. I gux fun naaic se qam jienv jaax nyiemv aqv. Mv nzunc siangx aeqv, dauh gu'nguaaz dorn naaic gorngv, A'gux aac, yie hnamv a'gux camv haic aeqv. Mv nzunc siangx yie muangx gorngv aqv. Mv nzunc siangx yie mv biaux mingh nziaauc aqv, yie mv mingh jauv doic aqv. Mv nzunc siangx naaiv yie jauv a'gux yiem biauv hnangv. Yie tengx a'gux, a'gux qiemx duqv zuqc yie oix tengx haaix nyungc aqv, yie tengx haaix nyungc. A'gux mv nzunc siangx a'gux mv dungx biaux yie, mv dungx benx norqc aqv oc nor. Ninh nyei a'gux yaac gorngv, O dorn aac, Go yaac hnamv dorn haic nyei. Mv nzuqc siangx aeqv, se mbuo i gux-fun ganh laanh hnamv laanh nyei, mbuo laanh goux laanh longx nyei, mbuo yiem jienv naaiv m'daaih duqv aqv oc dorn aac nor. Yiem naaic daaih aeqv, m'dauh dorn naaic ninh muangx gorngv haic ov, mv nzuqc siangx ninh mv gamh mingh nziaauc nyei, hnoi-hnoi yiem biauv tengx ninh i gux nzaaux yienh, zouv lai-hnaangx bun ninh nyei a'gux nyanc, uix jai nyungc horngh gan ninh nyei a'gux zoux naaiv zoux wuov, fioux biauv la'haaix nyungc horngh, goux ninh nyei a'gux ndongc haaix nyei longx, sieqv mv duqv mingh haaix ndau laangz nziaauc aqv. Hnoi-hnoi yiem biauv jauv jienv ninh a'gux yiem biauv hnangv. Diuh gouv ninh gorngv nzengc mbuoqc naaic oc. Maaih gorngv taux da'nyeic diuh aeqv, gorngv ndau wuov nyei fin-jaa wuom naaic. Ninh mbuo gorngv se, norm ziangh hoc naaic, maaih dauh dorn yiem wuov norm laangz wuov, ninh se nduqc dauh ndoqc dorn ganh hnangv lorqc. Lungh hnoi naaic ninh zuangx mbiauh zuangx ndeic nyanc hnangv lorqc. Liuz aeqv, maaih hnoi ninh ndaam jienv bouh mingh wuov jiex la'buo nyei biauv-metc norm gemh naaic mingh naaic gaeqv zaangh daaih, dorh nzuonx daaih buov douz nor. Ninh ndaam jienv bouh gan jienv jauv naaic mingh loh, mingh gau, taux jiex gemh aeqv, yaac saauc bieqc gemh gu'nyuoz hnangv. Mangc faaux jienv maengx bung maaih norm la'bieiv-zorng wuov, buatc maaih norm norqc aa yiem naaic, nyau duqv norm norqc yiem biauv daaih. Yiem naaic, ndau wuov nyei hnamv nyanc norm norqc dorn, norqc yiem biauv dorn naaic, norm norqc aa hnamv yiem naaic nyanc aqv. Dauh dorn naaic ninh taux naaic ninh cingx daaih buatc ninh zorqv heuc hnamv wuov norm norqc aa nyungc, ninh zorqv norm norqc dorn nyanc aqv nor. Nzuqc siangx dauh dorn ninh heuc hnamv hnangv naaic, ninh zorqv ninh nyei bouh zoi mingh mborqv norm norqc aa, mv duqv norm norqc aa cingx daaih bungx guangc norm norqc dorn mingh, biaux ndaaix cuotv maengx bung mingh nzopc jienv maengx ndiangx. Dauh dorn naaic ninh zorqv norm norqc yiem biauv dorn naaic daaih ninh zorqv nanv jienv, mangc gaax zuqc mun mv zuqc nor. Ninh zorqv daaih ndau wuov nyei nquan nquan paan paan mangc. Liuz aeqv, norm norqc aa ninh ndaaix jiex maengx nzopc jienv ninh gorngv, Meih dauh ga'naaiv mienh aeqv, mangc jienv yie duqv donx nyanc norqc orv nyanc, norqc dorn orv nyanc kuv aqv. Liuz meih daaih taux naaiv zorqv nyei gauh piatv mi'aqv. Mv nzuqc siangx naaiv yie mbuoqc mv duqv meih uv. Meih gunv jangx longx oc. Yie mingh njang hnoi yie daaux nzuonx daaih yie jauv siou siangx meih maah. Gorngv baac norm norqc aa ndaaix nyei. Maaih norm norqc dorn naaiv, dauh dorn naaic ninh buatc ndau wuov nyei norm norqc dorn nyei ndaatv bi nyungc horngh zuqc wuov norm norqc aa ninh nyau liuz aeqv, bi nyungc horngh ndaatv nyungc horngh fuiv fungx fongx forqv wuov. Dauh dorn naaic ceix daaih gan piun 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 sung daaih aeqv, yietc bungx norm norqc dorn ndaaix nzopc jienv ndiev maengx ndiangx. Norm norqc dorn daaux daaih gorngv, Gorx aac, laengz zingh oc. Laengz zingh gorx camv haic nyei, gorx njoux duqv nyei maengc cuotv daaih aeqv, yie mv maaih haaix nyungc ndau wuov nyei dapc zieqc gorx nyei en-zingh. Naaiv yie maaih norm morngh dorn naaiv, yie zaangh jienv ndau wuov nyei fin-jaa wuom naaiv oc. Naaiv mbuo an njiec haaix ndau, an zuqc mienh a'mangc nor, mbuo an zuqc ndau wuov nyei nzaaux zuqc mienh nor, mienh yaac haih nzueic daaih. Haaix nyungc ndau wuov nyei mbuo an zuqc haaix nyungc aeqv, haaix nyungc aengx haih hlo daaih nor. Ninh gorngv hnangv naaic. Gorngv baac norm norqc dorn ndaaix mi'aqv. M'dauh dorn ninh zipv jienv norm morng wuom naaic, fin-jaa wuom naaic, ninh zorqv daaih hopv hopv, ninh haiz zueih ndaang haic nyei. Ninh hnamv daaih naaiv mbuo mienh jangc mienh naaiv longc naaiv mv lamh longc lorqc. Naaiv guv liangc se mienh sieqv mienh nyei, la'buo zorqv mingh ndau wuov zaah la'buo nyei sin, zaah la'buo nyei hmien fai se nyungc horngh hnangv. Ninh hnamv hnangv naaic. Liuz aeqv, ninh mingh gaeqv zaangh aqv, gaeqv zaangh paanx ndaam jienv zaangh nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih aeqv, ninh zuqc zorqv m'baengx wuom naaic, ninh zorqv mingh tapv jienv gu'nguaaic ninh nyei pang dauh naaic. Ninh yiem jienv naaic norm ziangh hoc naaic ninh mv gaengh longc auv lorqc se nor deix yiem jienv zoux nyanc zoux hopv hnoi jiex hnoi hnangv. Zoux gau se ninh zuqc taux ziangh hoc longc auv loh, ndau la'buo laangz naaic maaih dauh sieqv a'mangc haic nyei, hien lienh lienh nyei, yaac maaih ndo nyei bih biungx biapc nyei, butv jienv aapc nziaamv hien nyei, ndongc haaix nyei a'mangc. Ninh nyei biorngh gu'nguaaic wuov, mba'bic gorn wuov yaac maaih norm naanc nor mv guaih. M'dauh sieqv naaic se mv maaih dauh nqemh duqv longc lorqc aeqv. Dauh dorn naaic ninh yaac kuonx naanh nyei ndoqc dorn hnangv, mv maaih ndo wuov nyei haaix nyungc gorngv duqv auv nzueic nyei daaih longc hoc. Se la'buo i dauh buangh doic aeqv, korqv huv bangc korqv huv hoc maah. I dauh se longc jaax, longc jienv jaax se ninh auv yiem biauv naaic goux biauv, zuangx da'baav lai, uix jai la'haaix. Maaih dauh dorn naaic ninh yaac mingh cuotv naaiv nyieqc mingh zoux gong, zoux ndo wuov liangx zoux ndeic mingh gaeqv zaangh, gaeqv zaangh douz nyungc horngh hnangv naaic. Maaih hnoi naaic dauh dorn ninh zuqc mingh wuov jiex lopc mingh gaeqv zaangh, mv yiem biauv. Ninh nyei auv ganh yiem biauv naaic goux biauv puotv biauv hnangv. Ninh mingh fioux fioux gau ndau wuov nyei biauv aeqv, yaac ciepv buatc naaic gu'nguaaic pang dauh naaic maaih baengh wuom. Ninh zorqv daaih homv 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 deix nor, yie naaiv ninh gengh haiz zueih ndaang haic. Naaiv yie zorqv mingh diqv dien mingh ndiepv jienv ndau wuov nyei wuom-tongv, nzaaux sin nyei, sa baav nzaaux liuz sin horc, zueih ndaang haic ni nor, ninh hnamv hnangv naaic. Liuz aeqv, ziouc gengh zien ninh mingh hiuv wuom daaih nzaaux sin aeqv, zorqv baengh wuom naaic ninh ndiepv diemv njiec naaic wuom-tongv mingh ninh bieqc nzaaux sin. O, bieqc mingh aeqv, ziemx jienv naaic wuom nzaaux dangh sin hnangv daaih tiuv yietc nzengc mi'aqv. M'dauh dorn nyei auv naaic daaih tiuv yietc nzengc mi'aqv. Hienh fangx yaac tiuv nzengc hnangv ndo wuov nyei yietc dauh fin-jaa sieqv nor nzueic. Hienh njangv junh nyei nyim nyim wuov nzueic. Mba'biei yaac suov suov nyei ndongc haaix nyei ndaauv ndongc haaix nyei nzueic oc. Mv nzunc siangx aeqv, maaih lui-houx zuqv jienv ndongc haaix nyei nzueic, yaang yaang nyei nzueic mv fungc aqv. Ninh hnamv daaih se deix wuom naaic gengh zeiz fin-jaa wuom, gengh haih zoux duqv ninh ndongc naaic nyei nzueic aqv nor. Liuz aeqv, deix wuom naaic ninh nzaaux liuz naaic wuom-tongv nyei wuom naaic ninh dox cuotv ndau maengx aqv. Naaic wuom njiec ndiev maengx biauv-ndiev nyei hun wuov, la'buo zuangx deix ndau wuov nyei cong yiem naaic. Deix wuom naaic njiec mingh yaac aengx yiem zuqc deix cong aeqv, daaih gauh deix cong daaih hlo gauh mv fungc aqv. Naaic cong naaic se faix nyei hnangv maah, lomh wuov zaux-ndoqv nyei hlo hnangv maah. Ninh mbuo deix wuom yiem zuqc maiv ninh daaih hlo daaih lomh wuov nyei ndiangx-don hlo, lomh ndau ndaangh-don naaic hlo. Dauh dorn naaic ninh yaac mingh gaeqv zaangh ndaam jienv nzuonx loh, nzuonx taux biauv aqv. Nzuonx taux ndau gaengh kuv-lauh aqv ninh heuc, Mienh sieqv dorn aac, yie nzuonx aqv, yie nzuonx taux biauv daaih loh. Ninh auv yietc kuaai gaengh cuotv meih zipv ninh nqox aqv. Kuaai nqoi gaengh aeqv, ninh nqox cieqv buatc ninh nqox gorngv, Viv, meih naaic fuqv dauh sieqv hnangv naaiv, meih yiem haaix ndau daaih hnangv nor? Haaix ndau nyei sieqv ndongc naaic nyei nzueic wuov? Mv buatc nyei auv yiem haaix nor? Mv baac yie yietc seix mienh naaiv yie hnamv nyei auv ganh hnangv. Ninh nzauh heix dauh sieqv nzueic nyei, haaix ndau nyei sieqv daaih ndau wuov nyei heuc ninh longc fai se nor ninh hnamv hnangv naaic. Ninh auv se nqoi nzuih dau ninh, Naaiv yie hnangv maah, yie meih nyei auv hnangv maah, haaix dauh waac? Ninh nqox mv sienx, ndongc haaix gorngv ninh nqox zungv mv sienx. Ninh auv mv duqv, ninh auv cingx daaih nzien naaiv mba'bi, waan naaiv mba'bi naaiv bun ninh nqox mangc, naaiv mba'bi gorn gu'nguaaic biorngh guaaic naaiv. Maaih norm naanc naaiv ndaangc wuov dauh ninh nqox daaih buatc daaih hiuv nyei. Naaiv meih mv sienx meih mangc yie nyei m'nqorngv naaiv maaih norm naanc naaiv. Naaiv meih mangc naaiv meih hiuv loh nor. O, ninh nqox aeqv, zieqv buatc norm naanc naaiv ga'soqc cingx daaih sienx naaic se zeiz ninh nyei auv. Ninh nqox gorngv wuov naaic corc haaix nyungc aeqv, meih haih yietc dangh gong hnangv, haih haaix nor deix ndongc naaic nyei nzueic hnangv naaic nor. Ninh auv se daaih gorngv mbuox ninh nqox naaic ninh zorqv duqv ndau wuov baengh wuom wuov ninh zorqv mingh longc deix wuom naaic an aax ndau wuov wuom-tongv naaic zaux sin liuz aeqv, ninh yaac benx hnangv naaic nzueic aqv nor. Ninh nqox cingx daaih jangx zuqc, o, m'baengh fin-jaa wuom naaic se ndaangc wuov ninh njoux wuov norm norqc liuz aeqv, norm norqc bun ninh daaih. O, yiem naaic daaih ninh nyei auv nzueic haic, ninh yaac hnoi-hnoi nor deix oix mangc ninh nyei auv. Mangc ninh nyei auv mangc zuqc mv haih mingh zoux gong. Hnoi-hnoi nor deix mangc ninh nyei auv hnangv. Zoux gau aeqv, haiz mv mingh zoux gong aqv, dangh yaac mv maaih zinh, mv maaih nyaanh longc, mv maaih hnaangx, mv maaih lai nyanc hnangv nor deix zoux. Mv duqv aqv, ninh zuqc cingx daaih mingh cingv wuov ndau mienh, waac fangx nyei mienh, daaih taux daaih waac ninh nyei auv. Waac ninh auv, waac duqv kuaaiv fangx, waac duqv kuaaiv ninh nyei auv nyei fangx daaih. Yiem mv nzuqc siangx aeqv, ninh mingh zoux gong, ninh mingh mbiaangx haaix ndau, ninh yaac dorh jienv ninh nyei auv nyei fangx mingh. Mingh taux wuov ndau ndeic-hlen naaic, ninh zorqv ninh nyei auv nyei fangx naaic kuangx jienv ndau ndeic-hlen, yaac bitc zoux gong aeqv, yaac bitc mangc ninh nyei auv, hnyouv cingx daaih ndau wuov nyei, hnyouv cingx daaih orn. Zoux gau naaic se maaih hnoi ninh yaac mingh zoux gong aeqv, kuangx jienv naaic yaac bitc zoux gong bitc mangc ninh nyei auv aeqv. O, dongh ndaangc wuov norm norqc aa wuov, zorqv norm norqc dorn wuov naaic, dauh dorn naaic ninh mborqv liuz norm norqc aa, norm norqc aa naaic mbuoqc mv duqv. Norqc aa naaic gorngv ndongc haaix ninh daaux nzuonx daaih jauv siouc nor. Mv zuqc siangx norm norqc aa naaic, yietc siangx yiem wuov huaav ndiangx-duiv ndaaix daaih taux daaih nyau jienv dauh dorn nyei auv norm fangx naaic dorh jienv mingh loh, ndaaix jienv mingh aqv. Dauh dorn ninh se zutc jienv mingh maah. Zutc jienv mingh ndongc haaix zutc zuqc zutc mv zaic, ndongc haaix zutc zuqc zutc mv zaic, mingh gau se norm norqc naaic se daaih mv ndaaix gan jauv mingh lorqc. Ninh ndaaix gan jienv ndau lopc haaix ndau ninh zuqc huon mingh hnangv, dauh dorn naaic. Daaih nor deix borngz jienv mingh zutc jienv mingh, miev yietc nor siex, nqimh yietc nor camv, nqimh nyau lui-houx huv feqv nzengc mingh. Nqimh nyau hien haaix ndau buoz-zaux haaix ndau nyau tatv nzengc nyei loh, zutc gau zutc mv zaic. Mv duqv aeqv, guangc buoz-zaux daaux nzuonx aqv. Maaih norm norqc aa ninh dorh jienv kuaaiv fangx naaic yietc zaqc baeng zaqc dorh jienv mingh taux jiex hungh diex dinc wuov mingh. Bungx kuaaiv fangx naaic ndortv naaiv jiex hungh diex dinc nyei gaengh ndaangc naaic mingh aqv. Hungh baeng cieqv buatc naaiv zuqc nzaaux kuaaiv fangx dorh nzuonx mingh bieqc biauv mingh bun hungh diex mangc aqv. M'dauh hungh diex naaic ninh mangc buatc kuaaiv fangx naaic gengh nzueic haic nyei. Caux naaiv duqv dauh mienh sieqv mienh ndongc naaic nyei nzueic hnangv fin-jaa nor nzueic. Ninh bun ninh nyei hungh baeng mingh lorz taux buatc dauh mienh sieqv mienh daaih bun ninh longc zoux auv. Ninh nyei hungh baeng mv duqv aeqv, zuqc baeng maaz ndui ndui nyei mingh, baeng jienv douh mingh lorz. Naaic yietc norm deic-bung lorz nzengc mv buatc. Mv maaih faan-faqv aqv. Deic-hungh baeng cingx daaih daav seix eix daaih gorngv nduov. Daaih taux ndau norm laangz naaic ninh mbuo zuqc gorngv nduov, zorqv kuaaiv fangx cuotv daaih bun ndau laangz nduov nyei yietc laangz mienh cuotv daaih mangc. Naaiv haaix dauh, mbuo laangz haaix dauh mienh nyei fangx mbuo gauh ndortv ndiev maengx jauv naaiv, yie jiex jauv yie nzaaux duqv daaih. Haaix dauh nyei nor oix longc nor daaih laengz aqv nor. Dauh dorn naaic ninh cieqv buatc naaiv ninh gorngv, Ov, naaic mv nyei hnangv. Nyiev hnoi wuov yie mingh zoux ndeic aeqv, maaih norm norqc aa zorqv nyei mingh yie zutc mv zaic. Ov, nzuqc siangx dauh hungh baeng cingx daaih zorqv norm fangx daaih bun dauh dorn dorh jienv nzuonx. Dauh dorn naaiv yaac mv hiuv duqv lorqc, ninh daaih nor deix dorh jienv ninh nyei fangx nzuonx daaih gorngv mbuox ninh nyei auv, ninh lorz buatc ninh nyei auv nyei fangx daaih nor. Hungh baeng aeqv, yaac bingx jienv gan nqa'haav mingh aqv, cienh jienv mingh. Mingh taux norm biauv naaic cieqv buatc m'dauh auv yiem naaic, m'dauh wuov nyei hungh baeng ninh mbuo cingx daaih yietc bang njiec mingh dorh deix zorqv m'dauh ninh nyei nqox naaic qam jienv, dorh deix zorqv ninh nyei auv naaic dorh jienv gaeng jienv mingh loh. Mv kangv mingh, ninh mbuo da'maanc zorqv gaeng jienv mingh. Ninh nyei nqox daaih nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei, gueic gueic baaix baaix nyei noic mv duqv. Deix hungh baeng naaic dorh jienv dauh auv naaic bieqc wuov jiex hungh diex dinc mingh. Hungh diex ciepv buatc aeqv, gengh haiz longx heuc haic aqv. Haaix ndau duqv dauh sieqv ndongc naaiv nyei nzueic daaih bun ninh. Mv nzuqc siangx aeqv, ndongc haaix ninh zuqc duqv daaih longc zoux auv aqv nor. Mv baac aeqv, dauh auv naaic bieqc naaic hungh diex nyei dinc mingh naaic ninh leih ninh nyei nqox daaih ninh nzauh haic ov, ninh se mv nyanc mv hopv nyei yiem hnangv, yaac mv gorngv waac, yaac mv jatv, yaac mv bun haaix dauh daaih nitv ninh nyei sin-hlen. Hungh diex daaih naaic mv gunv ninh yaac mv bun daaih nitv ninh nyei sin-hlen. Oix daaih aeqv daaih nyei, oix gorngv waac aeqv yiem souv ndau wuov leih go nyei hnangv, oix mangc aeqv leih yiem leih go nyei mangc hnangv. Gorngv waac ninh yaac mv dau, zoux haaix nyungc ninh yaac mv muangx. Naaic hungh diex cingx daaih mv duqv sic aeqv, nzauh haic. Lorz duqv mienh hnangv naaic nzueic aqv, yaac noic mv duqv gorngv waac, yaac jatv yaac mv jatv hnangv naaic zoux. Hungh diex cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng mingh bun waac cuotv norm deic-bung. Haaix dauh ndau wuov nyei da'faanh haaix dauh yaac duqv mingh duqv taux hungh diex wuov mingh tengx hungh diex zoux duqv bun hungh diex nyei auv gorngv waac, zoux duqv bun hungh diex nyei auv jatv nor aeqv, oix longc ba'ziex zong jiem, ba'ziex zong nyaanh yaac bun, oix zoux domh jien nor deix hlo yaac bun zoux hnangv. Gorngv hnangv naaic aeqv, dauh dorn ninh haiz aeqv, o, ninh hiuv aqv, mv siangx. Aeqv, naaic daaih ninh nyei auv ndongc haaix mv gunv hungh diex zorqv nyei aqv. Ninh cingx daaih mbetc jienv mingh lorz ninh nyei auv nor maah. Ninh bieqc ndiev maengx hun naaic mingh baeng ndiev maengx hun wuov deix cong wuov, ndaangc wuov ninh nyei auv doz naaic nzaaux sin wuom njiec naaic deix cong ndongc naaic nyei hlo benx ndau wuov nyei lomh wuov don hlo naaic ninh cingx daaih baeng i ndunh, baeng i nzopv deix cong daaih ninh zorqv nyatv nyatv jienv zoux benx yietc ndaam daaih ndaam jienv mingh. Ndaam jienv mingh ninh se ndaam jienv mingh ninh zoux nduov ninh mingh maaic cong nyei mienh nor cingx daaih ndau wuov nyei hungh baeng cingx daaih mv zorqv ninh nor maah. Ninh mingh taux jiex hungh diex dinc ga'hlen naaic ninh heuc aqv loh, haaix dauh yiem go yiem fatv mienh muoz haaix dauh oix longc cong, oix maaiz cong, oix nyanc cong daaih gan yie maaiz oc nor. Ninh nyei auv yiem wuov jiex hungh dinc gu'nyuoz haiz ninh nyei nqox nyei waac, haiz ninh nyei nqox nyei qiex aqv. O, a'heiv aqv, a'heiv haic aqv se jatv daaih, gorngv cuotv waac daaih, heuc hungh diex gaanv mingh heuc maaic cong dauh mienh bieqc naaiv daaih bun yie nor. Nzuqc siangx aeqv, hungh diex se liemh jienv hungh diex, liemh jienv ndau wuov nyei dauh auv naaic cuotv mingh mangc ninh nqox. Cuotv mbiaangx ndau gaengh kuh lau buatc ninh nyei nqox souv jienv naaic, uv, ninh auv se a'heiv haic. O, jangc dorn maaih aengx lorz jienv taux naaiv se lorz buatc yie se longx hnyouv haic loh. Dauh hungh diex naaic ninh se mv ziangx naaic, yie naaic se deix cong naaic haih nduov duqv ninh nyei dauh auv gorngv waac, nduov duqv dauh auv jatv deix. Mv zuqc siangx aeqv, ninh oix zuqc aengx ndau wuov nyei zorqv dauh ninh dauh auv nyei nqox nyei lui-houx daaih zuqv jienv. Liuz aengx zorqv m'ndaamx cong ndaam jienv, aengx zuotc jienv dauh auv nyei nqox nyei waac gorngv jienv jiex naaiv jiex wuov guinh ndau guinh ndau gorngv, hnamv jienv nduov dauh auv ndau wuov nyei gorngv waac nduov dauh auv jatv, ninh duqv longc nor. Mv baac ninh zorqv deix lui-houx zuqv jienv ndaam jienv deix cong guinh mingh guinh daaih yiem naaic hnangv naaic zoux aqv. M'dauh auv naaic cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox, M'jangc dorn aac, meih gaanv sic zorqv hungh diex nyei lui-houx zuqv jienv nor. Ninh nyei nqox cingx daaih zorqv hungh diex nyei lui-houx zuqv jienv dauh auv naaic ninh cingx daaih heuc wuov deix baeng, heuc deix hungh baeng, Mbuo ganh sic zuqc ndiev maengx wuov dauh maaic cong dauh ong biaux nqoi mingh bun yie, yie mv oix mangc, zuqc mingh go deix nor. Deix hungh baeng aeqv, yaac mv hiuv duqv aeqv, laaic se ndau wuov nyei haaix dauh hnangv nor, laaic se ga'zien ndau wuov nyei mienh maanh hnangv, mingh maaic cong nyei mienh hnangv nor, ninh mbuo zorqv zunc tor mingh guangc biaux cuotv ndiev, mv bun yiem naaic, zunc tor mingh go daic nyei. Liuz mv baac aeqv, naaic gu'nyuoz ndau wuov nyei domh jien naaic ninh mbuo hiuv nyei lorqc. Domh jien ninh mbuo hiuv duqv dauh dorn naaic se haaix dauh aeqv, hungh diex yaac haaix dauh nyei, mv baac aeqv, norm hoc naaiv deix domh jien naaic se camv, deix domh jien naaic se ndongc haaix nyei camv, mv baac deix domh jien naaic mv oix dauh ndaangc wuov dauh hungh diex wuov. Ndaangc wuov dauh loz-hungh diex naaic se tamh biangh jauv hlo haic, tamh biangh jauv camv haic. Haaix dauh sieqv naaic yaac nzueic deix naaic yaac heuc zorqv daaih bun ninh, jauv ninh nziaauc, jauv ninh bueix. Se lungh hnoi lungh muonz se mv hnamv longc se eix daaih gunv deic-bung, mv hnamv se eix daaih se zoux bun mienh maanh oix zuqc duqv baengh orn yiem nyei jauv. Hnoi-hnoi muonz-muonz norm ziangh hoc daaih hnamv jienv oix ndau wuov nyei jauv sieqv ndau, heuc sieqv ndau, tiux uv ciangx gau ciangx heix bun ninh mangc hnangv. Deix ndau wuov nyei domh jien naaic ninh mbuo mv oix ndaangc dauh loz-hungh diex naaic, ninh mbuo cingx daaih laaic ndau wuov nyei dorh jienv dauh dorn naaic, zuqv jienv ndau wuov nyei hungh diex lui-houx naaic, ninh mbuo dorh jienv dauh dorn bun dauh dorn zoux hungh diex gunv jienv norm deic-bung. Maiv dauh dorn nyei hnyouv yaac longx nyei, hnyouv yaac guai nyei, yaac cong-mengh nyei mienh hnangv lorqc, ninh cingx daaih longc haaix nyungc ninh longc baengh dangv nyei zoux, longc baengh dangv nyei jauv, longc hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei jauv hnangv. Nziex weic jienv ninh nyei deix domh jien, nziex weic jienv ninh nyei mienh maanh, dorh jienv mienh maanh, gunv jienv mienh maanh naaiv norm deic-bung se baengh dingc, kuh zoux kuh nyanc, yiem naaic daaih orn-lorqc jienv daaih, baengh orn jienv daaih nor. Diuh gouv naaic gorngv nzengc hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic lomh nzoih tengx jienv muangx gouv oc. Mbuo muoz-doic dauh dauh baengh orn mbaeqv oc.